Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, limaban kadagiti pulis ni Ruben. Ngem awan ti gandat na amang patay kadakwada. No di kat pinunterya na lang dagiti sakada. Kastaunay ti dandanag ni Diana, gapo iti mapaspasamak arangat. Kinasarita na ni Ruben babaan iti megaphone, ngem saan asimuko ni Ruben. Naman mo't dayta ni Lindon, ket nakunana nga awan ti sabali amang patay ka ni Ruben, no di isulaeng. Iti dayta ka nito. Inkaguman ni Ruben ti aglibas, ngem adda nang ipurwak iti tirgas iti naglemengan na. Kelat nga adda nagparang alakay. Nigayam lakay ignas, ket tinulungan na ni Ruben na naglibas. Kabayatan na. Agmay may samad ni Lindon, iti unag tilugan na. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Sa dino nga tan ti paglemlemangan ti awanan bain. Nalaing atalaga ni Ruben. Gaputan na libasan na dagiti nagado a pulis iti aglawlaw na. Sana rumbang a dagiti pulis ti mang patay kan kuan. Siyak ti rumbang amang patay ken ni Ruben. Agdiretso ako ni Jesentro. Ito cellphone ko. Ni papati umawawag. Tsak kaya tasumbatan. Nasakit pa'y latinakam ko. Kapoy ti aramiden na kanyak. Nasa isaya at pa'y anagtali na adlaangan iji Amerika. Ngem ti adda dito'y. Kaputadyak maaramid ti kayat ko. Aday ta. Nagsardengan nga ako ni ti cellphone ko. Ibagak tulangan kan kwa na adyak na sumpatan ti hawag na. Gaputa makumikumak iti aramidek. Saan na sinungbatan ni Lindon ti hawag ko? Honey, nalabit nga aramiden na. Ulitam langan nga awagan ti cellphone na. Saanan? Amok nga dapay la sakit ti dagab na kanyak. Gapoy ti panang kabil ko kinkwa na. Rumbang lakan kwa na tinaramid mo, honey. Natangkan ngamin ti ulo ni Lindon. Wen, kurang pa'y dayjay nga naramid ko kinkwa na. Agasam, kaya't nakapatayan ti anak mo. Danda ni mapugsat ti anges ko, idi binagkal na. Saan na maulit tinaramid na ka? Siyak ti makalaban na, no aramidin na pa'y. Honey, at tanadlaw ko kada kayo, kinilindon. Anya na itaanadlaw mo? Sapay la kumata, di mo tagidaksan ti bagakan ka, honey. Anya nga minday ta, honey. Nabayag ngamin a pinalpaliw kayo nga agama. Kaslasan kayo nga agkarup-rupa. Aniyo? Agpada kayo anatar. Ang sabali ti shape ti rupam. Sabali mat kan kwa na. Noan yaman dagiti makitkitam kada kami kinilindon. Di mo lat tanikas kaso, honey. Apay nga itakala sumangpat, Ignas. Madandanagan kami ang mangururay kan ka. Awanan ti rumbang apagdanagan yo. Nakasangput akong dito'y balay. Tata Ignas, si kakaditi ng tulong ka ni Ruben ang naglibas. Diyak pa'y la ibagbagakan ni Diana ti pudno na pasamak. Tapno saan ang madadaal ti plano ni Ruben nga aramidan. Tata Ignas, kasarsarita ka. Sungbatan na kuma. Si kakaditi nang ilibas kan ni Ruben? Saan, Diana? Diyak nakitkita ni Ruben. Anya? Apay nga rod asaan ka nagawid iti rabii. Anya ti inaramid mo iti ruhar. Sinapol ko ni Ruben iti aglawlaw. Ngam napaayak laeng. Anya? Napanak ka dagiti lugar ang mabalin na apagpaknian. Ngam saan ko nakita ni Ruben. Ay,
Naglukon nga Ignas. Apay kiniddayan nak. Ken insinyas na mapanak iti likodan ti balay. Anya ti pangpanggapan kanyak day ta lalaki. Sa lawahan. Ay, mapanak madlangan iti nangisinyasan na kanyak. Ignas, anya ti kaya tasawon ti panangkidday mo kanyak. Apay nga inawis nak dito likodan ti balay. Napatag ti ibagakan ka, Ansing. Ay, di mo aramidon ti kastoy, Ignas. Kasila ang ni Celia nulukwam laeng. Hanya ka din day ta nga ibagbagam, Ansing. Saan aday ta ti pagsaritaan ta? Ha? Ansing, inlimod ko kada Celia kan Diana ti planok nga ramidan. Maipapan kan ni Ruben. Tapno saan da nga agdandanag. Anya nga min ti planom, Ignas. Amok ang matulungan nak iti dayto a planok, Ansing. Dumngag ka, ta ilawlawag ko kan kati amin. Diana, agdalinaad ka pailaang dito ayan ta Ignas. Agdalabiit papanag. Sa dino ti papanam, Ante Ansing? Mapanak man itayan ti gayem ko ije away. Napatag ti pagsaritaan mi. Asino nga iti mangitulod kan ka ije away? No agbati ak dito balay da tata Ignas. Ni pailaang Ignas ti mangimaneho iti lugan. Anya? Di ka nagbannog pa, Diana. Mabiit kami laang kini Ignas ije away. Sige, Ante Ansing. Bantayang pailaang ni Celia dito'y balayda. Ibagam taasan nga agsilsilus. Gaputawan ti dakes nga ramidan mi kani Ignas. Agdate kami laang. Anya? Joke only. Nala, mapan kami kani Ignas ije away. Isupay laang ti mangimaneho iti lugan. Di mo matunay partakan tag maneho, Ignas. Pataya bumbutan ti lugan. Pasensya ka, Ansing. Kaya't ko lang amin ang makadanon ta adagos iti lugar apapananta. Sa dinong amin tayan ni Ruben. Adayon da ito ang lugar, Ignas. Impan ko itinatalgad ang lugar ni Ruben. Saan basta masarakan dagiti otoridad. Ay, nakakaasimot ni Ruben ngaglimlembeng. Saan ngagtal na ti panunot na. Apay ngayon sagdan mo ti lugan. Awan kabalbalayan dito'y. Agpatingga talaangan dito'y, Ansing. Kartangan tati bumaba iti lugan. Sige, Ignas. Aldawan. Hanggang saan pa ilan nagsubli dito ni Tata Ignas. Nagpayagmatan. Nabuwak da iti bilit iti sanong nga dayo. At dalakid di kabusar. Takas ti pagpanagan nyo. No, da Tata Ignas ken Ante Ansing ti sumungad. Kunaklakid din kabusar ti dumtang. Kumusta kan, Ruben? Sana nasaya at Ante Ansing. Ano pun da kung nagitipan nakabagiti linteg. Ay, Ruben, inawis ko dito ni Ansing. Tapno matulungan na ka. Jak impakaam mo kini Diana ti sa Adam ita. Tapno saan una yung agdandanag. Kan tapno nawaya ka ang mga ramid iti planom. Agyaman ak Tata Ignas. Di ko mabaybayan ni Diana. Di kagdanag, Barok. Aging kang aday ti puder ko ni Diana. Awan ti mangdangran kan kuana. Paltugak ida iti shotgun ko. Ha? Ay, Ruben, Ignas, adda lugar ang mabalin na pagpaknyan ni Ruben. Agnaag iti may sa abalay. Ansing. Kasano ang mailibas ni Ruben? Kat nagwaras ti checkpoint nagiti pulis. Dayta ita ti parikot, Ansing. Saan ta basta-basta mailibas ni Ruben dito kabakiran? Amukon! Dumngag kayo! Taibagak tinapinta sa diskarte. Umay kayon, mapantayon itayan tilugan. Kat urayan dakto, tadabiit mapan ko gatangan. Siyaklaang dagdakiwas. Anya tinahamin mo kanyak, Ante Ansing. Bagbagay mo ti pilo ka. Mayat day tawig mo. Kasla kaglanglangan na babae. At dapat ginatang ko dito yung bestida ti babae. Isuot mo ta, make-upan ka.
Anya? Di ka nagreklamo. Itala ang aramidam ti kastoy. Tapno sanda ka basta mailasin dagiti pulis. Ngagbambantay ka dagiti checkpoint. Anya? Anya pa'y lang aramidam, Ruben. Aramidam mo ti bagbagak. Tapno makapanaw tayon iti dayto ang lugar. Sige, tungpal at ibagbagam. Ay na, nakapimpintas ka matan. Napimpintas kang gamsyak, Ruben. Bagbagay mo tagbali na babae. Ante Ansing, ita lang aramidak ti kastoy. Tsaka ti kastoy alangak. Ansing, Ruben, agsagana kayo. Lumabas tayo iti checkpoint. Uwan, Tata Ignas. Noan niya dagiti ibagak. Pasurutan naklatan, ngambaliwam ti busis mo. Busis ti babae ti aramatem. Uwan, Ante Ansing. Ruben, delikado da ito yung aramidan tayo. Iso nga isaganam lata ti paltog mo. Uwan, Tata Ignas. Asidag tayo iti checkpoint. Inayadag ti taray ti lugan. Sir, naimbag nga orasyo. Sa dino ti papanan nyo? Agawid kami, sir. Asidagla ang tibalay mi ditoy. Pudno day ta, Sir Pulis. Naggapo kami iti hospital. Ta, impa-check up mi ti masikog nga anak mi. Kasta ka di, madam? Wun, sir. Talo na bulan ti sikog na. Kat masapol nga ipa-check up mi. Delikado nga min ti sasaaden na. Gaputa da bagbag ti anak mi. Anya? Adda pa karuan ti anak mi, sir. Kalat-latan nga gabil. No adda di na magustuhan. Apay akas lang mabutbutang. Linangdan na pa iti bibig na. Ay, kumagat nga min ti anak mi, sir. Naala na ti sakit na. Idi pinanawan ti nang sikog kankwana. Ay, natruma. Iso akas lag mauyungan. Ala, mapan kayo nga rodan, madam. Sir, agan-anad kayo lang iti dalan nyo. Kapunta dagkatang-katang ang kriminal itaglawlaw. Ay na, agyaman kami, sir. Mapan kami nga rodan. Mala, ikatemon ti pilo ka ti babae. Kan ti bestidam, Ruben. Agdatayon iti da ito abalay. Uwan, Ante Ansing. Ay, pasensya kan. Noan niya dagitim bagbaga kitay. Rabak ko lang day chay. Tapnusa na makadlaw ti pulisan na kisarita kada tayo. Mawatak, Ante Ansing. Kasla babaeng agpaiso ti langam itay, Ruben. Nang runa, kat kagudwala ti rupam ti agparparang. Jakton ulitin ti kasya langak, Tata Ignas. Ansing, akin ko ay ti daytoy abalay. May sakadagiti balay ko, Ignas. Anya? Di mo ibagbagak ni Diana nga dabalay ko ditoy. Datayo lang nga talo ti makaam mo. Mangnamnama ka, Ansing. Amok abak nang kaitan. Sana kabak nang. Amok lang nga salimut-mutan dagiti sapul ko. Tata Ignas, kasapulak ti adu abala. Di ka agdanag, Ruben. Mangisang petak dito iti adu abala kan igam. Apay, di mo kayat nga ramatan ti shotgun ko, Ruben. Napigsa day paltog ko. 12 gauge ko naman. Ha? At dapay paltog nga iduldulin ko dito balay ko. Imbag lang armas ko no adag panggapiti dakes kanyak. Anya klase ti paltog, Ante Ansing? Magnum 357 double action. Anya? Napintas gayam a klase ti paltog da ito, Tata Ignas. Wan, Ruben. Nabilag day ta apaltog. Mabalin mo nga iputok, taawam mo ti sabali makangag. Gaputawan ti karubak ditoy. Uwan, Ante Ansing. Paltogak man ti punti kaya. Nakpigsang agpaiso da ito a paltog. Magustuak da ito Kaya't kung aramatan, Ante. Sige, kukuha mo day ta, Ruben. At do'y dagiti bala na. Nagadumot da ito abala, Ante Ansing. Talaga nga adu. Manipod ginatang ko day ta paltog. Talo adaras nga imputok ko. Imbag lang armas ko. Nalabit ada Ignas kan manang Ansing ti agtok-tok-tok. Inaklo ka tantiri daw. Ha? Pulis? Naimbag nga oras mo, ma'am. Adda ka di dito ni Ma'am Diana?
Ada, sir. Ngamaan niya ti masapol yung kankwana. Adala ko madamagag kan kwa na. May papankin ni Ruben. Sige. Sumrak kayo, sir. Awan ti damag mi maipapan ka ni Ruben, sir. Saan anagparang kada kami? Kasta ka di, ma'am. Di na kun awagan iti ma'am, sir. Diana, kunamlatan kanya. Okay, Diana. Uwan gayam. Asino pa'y dagiti kakadwayo iti dayti abalay? Ha? Kwa. Talo kami lang itiikit ko, sir. Sigurado ka, Diana? Uwan, sir. Awanan ti sabali pa'y akadwami iti daytoy abalay. Sir, agmerienda kayo pa ikadagiti kakadwam. Agyaman kami, manang. Ngam saan kami matlang agbayag? Dimagas kami lang diti lugaryo. Tapno agisayangkat kami iti investigasyon. Kastagayam, sir. Wen manang. Saan kami nyagbayag pa'y kadagiti kakadwa? Sir, agmerienda kayo pa'y. Sakbay apumanaw kayo. Andanas ka na maamuam, Tata Ignas. Anya day ta, Ruben. Aganad kayo ka ni Doña Dolores. Di baybayan ni Diana. Gaputad da lang iti asinag ti kriminal. Anya ti kayat mo asawan, Ruben? Ni Doña Dolores ti may sa responsable. Iti panakatay ko kumaidi. Anya ti aramidan ni Ruben kontra ni Doña Dolores. Kagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMBBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.